Уе хорз эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм уӕдӕ. Къуырийы кӕроны цауты тыххӕй уын радзурдзыстӕм Кӕддӕр Хетӕгӕн йӕ дзуар цы хуыз бакодта, уыцы ахъаз сымахӕн дӕр бакӕнӕд. Ирыстоны цӕрджытӕ сӕмбӕлдысты сӕ уарзондӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хетӕджы Уастырджийы боныл. Куыд цыдис, уый бӕлвырдӕй радзурдзыстӕм. Фезмӕлынмӕ сӕрӕн, кусынмӕ уымӕй сӕрӕндӕр. Хуымӕллӕджы фӕсивӕд сфӕнд кодтой цӕугӕдоны былгӕрӕттӕй фӕзминаг фӕз саразын. Ӕхцайы грант сӕм ис. Цы нӕ фаг кодта, уымӕ та сӕхи дзыппытӕм нывналдзысты. Тыхджын ӕмӕ ӕвзыгъддӕрты бӕрӕгбон. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕмбуар хӕстӕй турнир. Сӕмбӕлдысты йӕм алы регионты минӕвӕрттӕ. Ирыстоны спортсментӕ хъуамӕ фӕсте ма баззайой. Фӕсивӕд сӕхи аккагӕй кӕй равдисдзысты, ууыл алчидӕр ӕууӕнды. Ирыстоны цӕрджытӕ абон сӕмбӕлдысты сӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хетӕджы Уастырджийы боныл. Алы ирон хӕдзары хистӕртӕ дӕр скуывтой се ртӕ чъирийы. Сӕхи ӕмӕ сӕ кӕстӕрты бафӕдзӕхстой тымбыл хъӕды дзуарыл. Куырдтой ӕнӕниздзинад, амонд ӕмӕ бӕллиццаг фидӕн. Хуыцауы арфӕ сӕ фӕндыд Ирыстоны фӕрныгад ӕмӕ сабыр цардӕн дӕр ракурын. Йемӕ алкӕмӕн дӕр йӕ хуыздӕр куывд нысаныл сӕмбӕлӕд. Бӕрӕгбоны арфӕтӕ адӕмӕн ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр ӕмӕ йӕм байхъусӕм. Зынаргъ Ирыстоны цӕрджытӕ, арфӕ уын кӕнын нӕ иумӕйаг национ бӕрӕгбон Хетӕджы боны фӕдыл. Ацы кадджын бӕрӕгбон сӕрмагонд бынат ахсы Ирыстоны стырдӕр бӕрӕгбӕтты къӕлиндары. Ӕнустӕй рынмӕ ацы бӕрӕгбон сси нӕ адӕмӕн иу нӕ чи кӕны, ахӕм бон. Ацы бон ӕрӕмбырд уыдзысты ӕппӕт Ирыстоны бинонтӕ се ртыгай кӕрдзынтимӕ мӕ кувдзысты Хуыцаумӕ мӕ Уастырджимӕ, мӕ курдзысты нӕ Ирыстонӕн сабырдзинад, ӕнӕниздзинад алкӕй бинонтӕн. Мӕ уын мӕ зӕрдӕйы стыр арфӕ ракӕнын, цӕмӕй Ирыстон кӕддӕриддӕр кӕрӕдзи ӕмбаргӕ, ӕмдыхӕй, ӕмзондӕй размӕ цӕуа. Кӕмдӕриддӕр сты нӕ Ирыстоны адӕм, Уыдон кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ, ацы бӕрӕгбон никуы рохгӕнгӕйӕ, иумӕ та цӕмӕй бакувой, мӕ уыдон дӕр нӕ Ирыстонӕн бӕркад, амонд куыд бацагурой, уый мӕ зӕрды и. Арфӕгонд ут иууылдӕр, мӕ уыл амонджын бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕд, афӕдзӕй-афӕдзмӕ Ирыстон тыхджындӕр куыд кӕна, мӕ йын афӕдзӕй-афӕдзмӕ ацы бӕрӕгбон иумӕ куыд кувӕм, мӕ сабырӕй, ӕнӕнизӕй, ӕнӕфыдбылызӕй Ирыстоныл ацы бӕрӕгбӕттӕ куы цӕуой, уый мӕ зӕрды ис. Амондджын ут, бӕрӕгбон хорзӕх уӕд! Ныр та Хетӕджы къохы цы бӕрӕгбон уыдис абон, уый тыххӕй. Райсомӕй фӕстӕмӕ ӕгъдау куыд амоны, афтӕ Ирыстоны алы рӕттӕй адӕм ардӕм ныххал сты. Сӕ нысан иу уыдис мысайнӕгтӕ ӕмӕ кувинӕгтӕ табуйаг ранмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Уыцы хӕс сӕхицӕн ахсджиагыл нымайынц алы ирон хӕдзары дӕр. Хетӕджы Уастырджийы бон у нӕ иудзинад ӕмӕ ӕнӕмаст цардмӕ бӕллыны бӕрӕггӕнӕн. Уыцы стыр хорзӕх нын баззад фыдӕлтӕй ӕмӕ йыл хъуамӕ нӕ къух макуы сисӕм. Фидӕны фӕлтӕртӕ нын уый тыххӕй зӕгъдзысты бузныг. Бӕрӕгбон тымбылхъӕды дзуары бын куыд цыдис, уый уӕ фарн бирӕ федтон мӕхӕдӕг. Цы рмӕг бацӕттӕ кодтам, уый уын уӕ размӕ хӕссӕм. Стыр Хуыцауы минӕвар, сызгъӕрин Уастырджимӕ бакувӕм. Тымбыл хъӕды къохмӕ адӕм цыдысты хӕдзарыдзаг бинонтӕй сыгъдӕгзӕрдӕ ӕмӕ рухс фӕндтимӕ, хастой фарны хуынтӕ. Дзуары бынмӕ адӕм ӕрбахастой фӕйнӕртӕ ӕртӕдзыхоны, ӕртыгай фӕрсчы ӕмӕ нӕртон бӕгӕны. Семӕ ма ӕгъдау куыд амоны, афтӕ вӕййы мысайнаг дӕр. Раздӕр кувӕндоны мысайнагӕн ӕвӕрдтой згъӕры хца ӕртӕ суарийы, уымӕй дӕр урс бӕмбӕджы тыхтӕй ӕмӕ хӕрзӕхсадӕй. Махмӕ суаритӕ нӕй, фӕлӕ нӕм ис тумантӕ згъӕры хцайӕ. Кӕд ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм ӕхсайӕм азты ардӕм кувынмӕ арӕхдӕр цыдысты, йӕ алыварс цы хъӕутӕ ис, уыдон, уӕд ныр ацы кувӕндон ссис ӕппӕт ирон адӕмы уарзондӕр бынӕттӕй иу. Хетӕджы дзуары номыл бӕрӕгбон кӕдмӕ ййафы, уый фӕдыл алыгъуызон хъуыдытӕ ис, фӕлӕ сӕйрагдӕр у, Иры дзыллӕ ӕнгом кӕй кӕны, уый. Ӕрцӕуӕг адӕмӕн сӕ цӕсгӕмттӕ циндзинадӕй рухс уыдысты. Хетӕджы Уастырджи уӕдӕ йӕ заманы Хетӕгӕн цы ргомы хуыз бакодтай? Бахъуаджы заманы ирон фӕсивӕд дӕр уыцы хуысӕй хайджын суой, уыцы ахъаз сын бакӕн. Хистӕр лӕггадгӕнӕг лӕг скуывта, Дзуарӕй Ирыстонӕн ракуырдта амонд, ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабырдзинад. Быдыры бӕстастӕу чи ӕртыгуыр, уыцы бӕлӕсты стыр къохӕн йӕ уӕларвон тых бирӕтӕ абон дӕр банкъардтой. Бирӕ кувӕн бынӕттӕ Иры хӕхты алы комы дӕр. Ӕмӕ адӕмы йӕ уыцы рӕсугъддзинад, йӕ уыцы тых урӕдта фӕрӕдийынӕй. Уым стыр мидис ӕвӕрд и уыцы уырнындзинады. Уыди-иу афтӕ, ӕмӕ-иу галуӕрдоныл быдырмӕ рацыдысты сыхтытӕ хорыл баивынмӕ. Мӕ-иу афтӕ дӕр рауади, мӕ-иу галуӕрдонӕн йӕ цалх асасти, мӕ-иу йӕ кувӕндоны бын ныууагътой, мӕ дзы ӕфсир дӕр никуы фӕхъуыди. Ӕфсир, афтӕ тарстысты дзуӕрттӕн, кувӕндӕттӕн сӕ фыдӕхӕй. Бӕрӕгбонмӕ сӕмбӕлдысты Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий дӕр. Бирӕ адӕм нӕ хистӕртӕ кувдзысты, цӕмӕй Ирыстоны зӕххыл уа сабырдзинад, цӕмӕй цыдӕриддӕр Ирыстоны бинонтӕ цӕры, уыдон уой дзӕбӕх, ӕнӕниз ӕмӕ амондджын. Фӕлӕ уыцы хъуыддӕгтӕ нӕй гӕнӕн кӕрӕдзийы кӕнӕм барӕм, уӕд ма абон хуыздӕр чи скува уыцы хъуыддӕгты фӕдыл, йӕ уыцы куывдтӕ Ирыстоныл ӕрцӕуӕнт. Хуссарӕй Цӕгатмӕ иуылдӕр скувын байдайӕм иумӕ, скувын байдайӕм, цӕмӕй нӕ Ирыстон рӕсугъд уа, цӕмӕй нӕ Ирыстон адӕм баиуой, кӕрӕдзи бамбарой, кӕрӕдзи ӕнаргъ кӕной, ахъаз кӕной, ӕмӕ йын нӕ къухты цы бафта, ӕфсӕмон дунейы скӕнӕг сӕ балӕвӕрдтой. Хетӕджы Уастырджийы бӕрӕгбонмӕ сӕ кувинӕгтимӕ цӕуынц Ирыстоны ӕппӕт къуымтӕй, Цӕгатӕй Хуссармӕ, Хурыскӕсӕнӕй Хурныгуылӕнмӕ. Ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу, фӕдзӕхсынц сыл сӕ кӕстӕрты, бӕлццӕтты, рынчынты ӕмӕ сӕ арфӕйаг хъуыддӕгтӕ. Абон мӕнӕ уынӕм нӕхӕдӕг, уынӕм ӕй мӕ ӕнкъарӕм, нӕ кӕстӕртӕ се ргом раздӕхтой уырнындзинадмӕ, раздӕхтой сӕ ӕргом нӕ фыдӕлты кувӕн бынӕттӕм, уырдӕм цӕуынц сӕ бынмӕ. Мӕнӕ ис фӕсивӕд, кӕстӕ ӕртӕккӕ тынг бавнӕлдтой, цӕмӕй мӕнӕ нӕ кувӕндӕтты барӕсугъд кӕной, банывыл сӕ кӕной. Уыцы хъуыдыдзинад сӕм и, ӕмӕ уый дзурӕг у, ӕмӕ абон нӕ фыдӕлты фарн сӕфт нӕу. Тымбыл хъӕды дзуармӕ ӕрбацӕуынӕн ис йӕхи фӕтк ӕмӕ уаг. Кувӕндонмӕ цӕуын ӕмбӕлы сыгъдӕг буаримӕ, нӕ фидауы спортивон ӕмӕ ӕндӕр ронбӕгъд уӕлӕдарӕсы къухмӕ ӕмбӕлын. Афтӕ уӕдӕ хӕцӕнгарзимӕ дӕр. Йӕ быны нӕлгоймаг хъуамӕ уа худаист, аив конд, ирд, сыгъдӕг уӕлӕдарӕсы, сылгоймӕгтӕ сӕрбӕттӕнты. Сӕрбӕттӕн у сылгоймагы фидауц. Мӕ кӕддӕриддӕр раздӕр дӕр афтӕ уыдис, мӕ кӕддӕриддӕр сӕ сӕрӕй ласгӕ дӕр. Фӕлӕ ныр дуджы ахӕм рӕстӕг ныккодта ӕмӕ ну, нӕ сӕрбӕттӕн тедтӕй, фӕлӕ абон у ахӕм дзӕбӕх дзуары бонмӕ. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд у, афтӕ сылгоймаг хъуамӕ сӕрбӕттӕн дара. Ӕвӕджиауы рӕсугъд къох ӕдзӕмӕй лӕууы гом арвы бын. Ардыгӕй дыргъ ӕмӕ зайӕгой нӕ, фӕлӕ бӕласы сыфтӕр нӕй хӕссӕн. Уый тыххӕй бирӕ таурӕгътӕ ис. Иннӕ хъӕдты хуызӕн кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ къохӕн йӕ равзӕрды тыххӕй дӕр ис цалдӕр адӕмон таурӕгъы. Чи уырдыгӕй гӕбаз сыстадис ӕмӕ рацыдис ӕмӕ ацы ӕрӕмбӕрста Хетӕджы. Ӕмӕ уыцы абырджытӕ чи сты, уыдон федтой уыцы хъуыддаг, уӕд зӕрдӕ саст фесты мӕ загътой, ай цы хабар у, мӕ лидзӕг фесты, мӕ Хетӕг хъахъхъӕд ӕрцыди. Кувӕн бынаты ацы аз концертон программӕ нӕ уыд. Ахӕм уынаффӕ рахастой Иры Стыр Ныхасы координацион советы уӕнгтӕ. Хетӕджы Уастырджийы бон у нӕ мидварны арфдӕр ӕвӕрӕнтӕй иу. Ирон адӕмыл фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ иузӕрдион сты. Сылгоймӕгтӕн дзы ис сӕхи ӕгъдау. Чызджыты кувӕндоны сылгоймӕгтӕ бӕлӕсты къалиутыл бабӕттынц урс хӕцъилы уаццӕгтӕ кӕнӕ та лентытӕ, цӕмӕй цот кӕмӕн нӕй, уымӕн фӕзына уыцы нысанимӕ. Кӕмӕн ис, уымӕн та цӕмӕй ӕнӕниз уой. Йӕ амонд чи агуры, уымӕн дӕр, дам, у ӕвдадзы хос. Кувӕндоны бынмӕ стыр хӕссинӕгтимӕ цӕуын ӕнӕмӕнг хъуыддаг нӕу. Дӕ къух куыд амона, афтӕ кӕн, ӕцӕг сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Сыгъдӕгӕй хъуамӕ конд ӕмӕ фых ӕрцӕуой дӕ кувинӕгтӕ дӕр. Ирон адӕймаг дзуары номыл цыдӕриддӕр кодта, уый хорз зӕрдӕйы ахастимӕ, ӕхсызгонӕй, сыгъдӕг ӕмӕ рӕсугъд хъуыдытимӕ. Афтӕмӕй Хетӕджы Уастырджийы бӕрӕгбон ирон адӕмы хӕзна, фарны хӕзна, рӕстмӕ ахаддзӕн, табу йын чи кӕна, уыдоныл. Брытъиаты Феликс, Чочиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ. Сусӕны мӕйы кадджындӕр бон сӕ сыхы сбӕрӕг кодтой Алагиры энергетикты кварталы цӕрджытӕ дӕр. Сарӕзтой дзы ирон хъазт, сабитӕ дзы кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, хъуыстысты дзы бӕрӕгбоны зарджытӕ. Мысайнӕгтӕ сӕмбырд кодтой хицӕн мигӕнӕны, цӕмӕй сӕ сыхы ӕвзӕрст минӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ кӕной зӕдбадӕнмӕ. Хогӕнахы дзуар, Рекомы Уастырджи, Хоры Уациллайы зӕдтӕ, кӕстӕрты фӕдзӕхсӕн дзуар. Фыдӕй-фыртмӕ уӕ хонӕм нӕ хъӕуы зӕдтӕм, ӕмӕ нын хионы ӕххуыс бакӕнут. Фыдбылыз сафӕг, фӕндаг растгӕнӕг стут, ме къах куыд ничи никуы бакъуыра, хорз хъуыддӕгты фӕдыл сӕ фӕндараст кӕнат. Гъемӕ абон ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр у, ӕппӕт нӕ республикӕты номӕй мӕ бон у зӕгъын афтӕ, Хетӕджы бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уе ппӕты дӕр. Уӕвгӕ канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ирон адӕймаг кӕм цӕры, уыдонӕй алы ран дӕр скуывтой ӕртыгай чъиритӕ. Куырдтой Хуыцауӕй сабырдзинад ӕмӕ фӕрнджын цард. Афтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, хистӕрӕй-кӕстӕрмӕ нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ абон дӕр ӕххӕст кӕнынц Алагиры цӕрджытӕ. Радзырдтой нын, раздӕр-иу адӕм бӕрӕгбонмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кодтой, уый. Раздӕр дӕр-иу ӕй бӕрӕг кодтой, фӕлӕ-иу гыццыл къаддӕр адӕм уыди, уымӕн ӕмӕ-иу алчидӕр мӕнӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ сты, ӕмӕ-иу алчидӕр йӕхи бацӕуӕны чи уыди адӕм, подъезды адӕм, уыдон ӕмбырд кодтой. Ирыстон иууылдӕр у дзуарджын бӕстӕ, бӕрӕгбӕттӕй цух не стӕм, фӕлӕ Хетӕджы дзуары бон у кадджын бӕрӕгбон. Рагӕй дӕр ӕй бӕрӕг кӕнынц ирон адӕм, ӕнхъӕлмӕ йӕм фӕкӕсынц, хорз сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц. Мах дӕр мӕнӕ ам иумӕ цӕрӕм, Цалдӕр хӕдзармӕ ахӕм уынаффӕ бакодтам, хибӕрттӕй кӕнын уый зындӕр у, фӕлӕ иумӕ бамбырд уӕм, иумӕ бахъӕлдзӕг кӕнӕм нӕхи, ӕмӕ афтӕ хуыздӕр уыдзӕн, зӕгъгӕ. Ӕрӕмбырд кодтам мысайнӕгтӕ, алчидӕр йӕ тугвӕллойӕ бахай кодта куывдӕн, иумӕ ӕрӕмбырд стӕм, кусарт дӕр нӕхӕдӕг акодтам. Ныр та уал нӕ эфиры цыбыр рекламӕ банхъӕлмӕ кӕсут тагъд атӕхдзӕн. Цыма ӕрцыдис цымыдисагӕй Цӕгат Ирыстоны уый тыххӕй дарддӕр нӕ программӕйы. Мӕздӕджы районы полицейӕгтӕ йӕ тӕккӕ фӕд-фӕд баурӕдтой давӕджы. Фыдракӕнд ӕрцыдис уынджы. Барады кусджытӕм чи бакъул кодта йӕхи ӕххуысмӕ, бӕлвырд та йӕ уый радзырдта. Цӕвиттон, изӕры бамбӕлд хиирхӕфсӕн ранӕй чи рацыд, ахӕм лӕппуты къордыл. Иу дзы йӕхи ӕрыгон нӕлгоймагмӕ байста ӕмӕ дзы бадомдта ӕхца. Йӕ ныхас кӕронмӕ нӕма фӕцис, афтӕ ма йӕ сӕрмӕ ӕндӕр хъуыды дӕр ныццавта. Фыдгӕнӕг лӕппуйы хъуырмӕ фемдзаст, аудта йыл ӕвзист лыстӕг рӕхыс ӕмӕ йын ӕй ратыдта. Йе хца дӕр ын уӕдӕ йӕхирдыгӕй фӕкодта. Хъыгдард баййафӕг лӕппу айтӕ-уыйтӕ нал акодта, фӕлӕ уайтагъд пъӕлицӕмӕ фӕхабар кодта. Уыдон бынатмӕ вӕстиатӕй сӕмбӕлдысты фыдгӕнӕджы ссарыны хӕсимӕ. Бамбӕлдысты йыл Мӕздӕджы районтӕй иуы ӕмӕ йын йӕ рохтыл ӕрхӕцыдысты. Уый уӕдмӕ ӕхца фӕкъуыввит кодта спортивон букмекерты къанторы. Йӕ ныхмӕ йын ныр байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Слестгӕнӕн куыстытӕ дарддӕр цӕуынц. Кӕй исбон фӕкодта йӕхирдыгӕй, уыцы нӕлгоймаг та пъӕлицӕйӕгтӕй галы бузныг фӕцис. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕ ныр хъуамӕ исты хӕрзиуджыты аккаг скӕной. Хъӕуты цард фенцондӕр ӕмӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ хицауад ныртӕккӕ стыр ӕргом кӕй здахынц, уый ног хабар нӕу. Дихгонд цӕуынц фӕрӕзтӕ алыгъуызон социалон вазыгджын арӕзтадтӕн хъӕуты. Уӕдӕ парти Иугонд Уӕрӕсе дӕр фӕстейы нӕ зайы ацы хъуыддаджы. Сарӕзта хъӕуты дӕлхайӕдты хсӕн 200 000 сомы онг грантытӕ рамбулыны ӕркаст. Нӕ республикӕйы дзы дыууӕ дӕлхайады фесгуыхтысты. Сӕ иу Хуымӕллӕджы. Ис сӕм сӕ хъӕу саив кӕныны рӕсугъд хъуыды. Цавӕр, уый та базыдта нӕ уацхӕссӕг Биджелты Бертӕ ӕмӕ йӕ уӕ размӕ дӕр хӕссы. Табуафси йе рмӕгмӕ йын бакӕсут. Хуымӕллӕджы цӕрджытӕ иннӕ аз бӕрӕг кӕндзысты сӕ хъӕуы юбилей. Сӕ хӕстыл уыдзӕн 210 азы. Адӕм ӕм сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Хъӕуы разӕнгарддӕр минӕвӕрттӕм фӕзынд сӕ цурты цы цӕугӕдон кӕлы Камбилеевкӕ, уый былгӕрон фӕлладуадзӕн бынат саразын. Ахӕм мӕ ахӕм зӕгъын, тыхи мӕнӕ нӕ доны, мӕ цуры куы бадай, уӕд лӕгӕн йӕ фӕллад дӕр ссӕуы. Сывӕллӕтты дӕр-иу ӕрбахастой ардӕм, мӕ-иу мӕнӕ хуыфӕг низ хиниз дӕр мӕ-иу сын фесӕфти уый дӕр. Мӕнӕ бафӕндис афтӕ, уымӕ, дам, дӕ проект скӕн, куыд у, ныффыс, цы уа, куыд уа ӕмӕ кӕд рауаид. Ме ӕз дӕр афтӕ сед кодтон, райсом изӕр алы хуымӕллӕггаг дӕр йӕ бон куыд уа рацӕуын ардӕм, прогулкӕтӕ скӕнын, изӕр дӕр доны цур абадын, йӕ маст дӕр ӕй ферох уыдзӕн, йӕ низ дӕр ӕй ферох уыдзӕн. Хъӕуы активисттӕ сӕ проект балӕвӕрдтой грант рамбулынмӕ дӕр. Парти Иугонд Уӕрӕсейы хъӕуты дӕлхайӕдты ахӕм хорзӕх рамбулыны ӕркаст райдыдта ивгъуыд аз декабры. Ӕгас бӕстӕйӕ дзы уыдис 6000 курдиаты, фӕлӕ дзы фӕуӕлахиз сты 200 дӕлхайады. Цӕгат Ирыстоны ӕркасты архайдтой партийы 14 дӕлхайады. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дзы грантытӕ рхауд дыууӕмӕ – Хуымӕллӕг ӕмӕ Ногирмӕ. Хуымӕллӕджы парти Иугонд Уӕрӕсейы дӕлхайады проект хуыйны «Физическая культура и охрана природы. Здоровье нации», зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ хъӕуы хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа парчы хуызы фӕлладуадзӕн бынат. Уыдзӕн дзы, ӕнӕниздзинады фӕндаг кӕй хонынц, ахӕм. Байтаудзысты асфальт, сӕвӕрдзысты дзы бандӕттӕ, ныссадздзысты бӕлӕстӕ. Афтӕмӕй цӕугӕдоны былтӕ сӕ хуыз хъуамӕ скалой. Хуымӕллӕг у стыр хъӕу, мӕ дзы чи за границӕйы цӕры, чи город цӕры, мӕ йӕхи хуымӕллӕггагыл чи нымайы, никӕмӕй ницы дон, уый ӕрбацӕудзӕн мӕ зӕгъдзӕн, мӕнӕй та мӕ номӕй Ирыстон домбай уымӕй, ӕмӕ иу куы райдайы кӕнын, уӕд иннӕ хъӕутӕ дӕр ӕфсымӕры хуызӕн йӕ цуры рбалӕууынц, мӕ хай та мӕ номӕй, хай та мӕ номӕй. Фӕлӕ республикӕйы хицауадӕн ӕртӕккӕ дзы хорз хицау дамизӕгы ӕмбӕлы, цӕмӕй исты хорздзинад уыдон дӕр фӕуой хуымӕллӕгӕн, афтӕ. Махӕн нӕ зӕрды ис, рдӕбонӕй куыд загътон, планировкӕ уал скӕнын, стӕй йемӕ нӕ гыццыл карьери нӕхимӕ, ме уымӕй аципӕт скӕндзыстӕм, ме грейдерӕй сымраз кӕндзыстӕм, ме уал скӕнын нӕ хъӕуы тропа, цӕттӕ куыд уа тропа, стӕй уӕд рӕсугъд кӕнын хъӕуы, манер кӕм лӕууӕм, ам та хъӕуы дзӕбӕх площадкӕ, куы ӕрбанасмотровой площадкӕ, куы ӕрбацыдтӕ, мӕ ам ӕрбадтысты адӕм, фӕныхӕстӕ кодтой ӕмӕ та ацыдысты прогулкӕй уырдӕм ӕмӕ та фӕстӕмӕ ссыдысты. Проект рамбылдта грант 160 000 сомы. Ӕнӕниздзинады фӕндаг дӕр уыцы фӕрӕзтӕй сараздзысты. Хъуамӕ сцӕттӕ уа 2000 фыццӕгӕм азмӕ. Фӕлӕ ма бынӕттон активисттӕ сӕхи фӕрӕзтӕ дӕр бахардз кӕндзысты, цӕмӕй цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ суой ноджы аивдӕр. Нырма уал ацы дзыхъгонд фӕзы хизынц фос, фӕлӕ дзы тагъд рӕстӕджы фӕзындзӕн хинайӕн бынат. Уый дӕр бынӕттон цӕрджытӕ аразынмӕ хъавынц сӕхи фӕрӕзтӕй. Цадӕй уӕлдай ма дзы фӕнд кӕнынц хӕдтулгӕтӕ фӕуромӕн кӕм уа, ахӕм бынат дӕр саразын. Фӕзмӕ базилдзысты, быронӕй йӕ ссыгъдӕг кӕндзысты, кӕрдӕг ӕркӕрддзысты. Хуымӕллӕджы цӕрджытӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, фӕлладуадзӕн бынат кӕд сцӕттӕ уыдзӕн, уымӕ. Йӕ хорздзинад ма уаид уый, ӕмӕ ацы кувӕндонмӕ сывӕллоны зӕронды онг фӕцӕуӕм, фӕлӕ нын фадат нӕй рацӕуынмӕ, йе сывӕллоны ракӕн хъуамӕ исты фена, ӕмӕ сывӕллон йӕ зӕрдыл исты бадара. Ис нӕм рынчын сывӕллӕттӕ нӕм ис, ис нӕм хистӕртӕ, ӕмӕ куы рацӕуой зӕронды дӕр ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр ӕмӕ донмӕ куы бада, ӕмӕ дон ӕмӕ дымгӕ хӕссы. Ӕмӕ уый диссаджы хорз у. Денджызмӕ цӕмӕ фӕцӕуынц адӕм? Доны воздух улӕфынмӕ. Ӕмӕ дон та махӕн дӕ тӕккӕ раз цӕй денджыз нӕ хъӕуы. Уыцы хорздзинад скӕнын хъӕуы ӕмӕ уайд компактный стадион, сад, кувӕндон ӕмӕ зона отдыха. Мӕнӕ дзы парк уыдзӕнис, парк ацы ран. Ӕмӕ хъӕуккаг адӕм дӕр хъуамӕ, адӕймаг дӕр хъуамӕ кӕмдӕр йӕ фӕллад уадза. Ӕдӕппӕтӕй проект саразыныл йӕ амидингӕнджытӕ бахардз кӕнинаг сты 500 000 сомы. Чи сӕм фӕкӕса, ахӕмтӕ дӕр ис. Чи ӕхцайы фӕрӕзтӕй, чи бандӕттӕ саразынмӕ, чи та бӕлӕстӕ садзынмӕ. Хуымӕллӕджы цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, иннӕ хъӕутӕ дӕр сын сӕ фӕлладуадзӕн бынат дӕнцӕгӕн кӕй хӕсдзысты, ууыл. Биджелты Бертӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. Абон Хуссар Ирыстоны бӕрӕг кодтой сабырдзинад тауӕг тыхты бон. Уыдоны сӕйраг хӕс у быцӕутӕ ма уадзын, хӕстон цауты фӕстӕ адӕмы цард нывыл кӕнын. Сӕ ахъаззаг нысан сын Хуссар Ирыстоны хорз зонынц. Сабырдзинад тауӕг тыхты тыххӕй бадзырд республикӕйы бафыстой 1990 азы 14 июлы. Гӕххӕтты бынмӕ сӕ къухтӕ сӕвӕрдтой Уӕрӕсе, Гуырдзыстон ӕмӕ Хуссар Иры разамонджытӕ. Афтӕмӕй фӕзындис ӕртӕвӕрсыг къамис. Сӕ руаджы быцӕугӕнӕг тыхтӕ кӕрӕдзи нал цагътой. Стыр ахъаз фесты ӕртӕ азы Хуссар Ирыстоны цы хӕстон цӕхӕр сыгъдис, уый бауромынӕн. Абоны онг дӕр сты ӕдасдзинад удуӕлдайӕ чи хъахъхъӕны, уыдон. Бафтаудзыстӕм ма уый ӕмӕ бӕрӕгбоны фӕдыл Хуссар Ирыстоны саразынц кадджын мадзӕлттӕ, ӕфсӕддонты парадтӕ, ӕмбырдтӕ ӕмӕ алыгъуызон сфӕлдыстадон ӕркастытӕ. Уӕдӕ сӕ сабырдзинад тауӕг тыхты зынгхуыст хӕстонты ном ӕрхъуыды кӕнын дӕр нӕ ферох вӕййы. Сӕ фӕстӕ цы бинонтӕ баззад, уыдонӕн паддзахад ракӕны ахадгӕ ӕххуыс. Цхинвалы сӕйрагдӕр уынгтӕй та иу хӕссы сӕ ном. Абон нӕ республикӕйы аивадуарзджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты Мариинаг театры цӕгатирыстойнаг филиалы симфонион оркестры ацы сезоны фӕстаг концертӕй. Арӕзт ӕрцыд паддзахадон филармонийы. Галуаны къух бакӕнӕн нал уыд. Аивадон изӕры азӕлдысты романтизмы фӕстаг ӕнусы композитор немыцаг экспрессионизмы ирддӕр минӕвар Рихард Штраусы уацмыстӕ. Се хсӕн Габоимӕ концерт оркестримӕ, симфонион поэмӕ «Смерть и просветление» ӕмӕ сопранойӕн оркестримӕ фыст цыппар фӕстаг зарӕджы. Концерт амыдта Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артист, дирижер Гугкаты Зауырбег. Равдысты солисттӕ та уыдысты дыууӕйӕ. Габойыл цагъта Вячеслав Карташов, заргӕ та концерты дыккаг хай акодта ӕппӕтадӕмон ӕркастыты лауреат, Мариинаг театры ӕрыгон оперон зарӕггӕнджыты академийы солисткӕ Мария Баянкина. Ирон аивадуарзджытӕ йӕ хорз зонынц. Сарӕзта ӕвӕджиауы сурӕттӕ опереттӕ Тамара и Давид Сослан, Агриппина, Евгений Онегин ӕмӕ Аидӕйы. Мария Баянкина у уарзон зарӕггӕнӕг ирон адӕмӕн. Иумӕ дыууӕ хатты нӕ архайдта нӕ республикӕйы концертты. Уӕдӕ йӕ адӕм фестивальтӕ «В гостях у Ларисы Гергиевой» ӕмӕ Мариинский Владикавказӕй дӕр хорз бахъуыды кодтой. Солисткӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы концертон сезон Цӕгат Ирыстоны рауад тынг ӕнтыстджын ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Я очень люблю Владикавказского. Тынг цӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ дзӕуджыхъӕуккаг аивадуарзджытӕ. Ацы сезон нын рауад тынг бӕркадджын. Ӕрбаластам тынг бирӕ алыхуызон концерттӕ. Сӕ программӕ дӕр уыд алывӕрсыг. Арӕхдӕр архайдтам вокалон сфӕлдыстады, адӕм сӕ цӕст кӕуыл ӕрӕвӕрдтаиккой, ӕрмӕстдӕр ахӕм уацмыстӕ исыныл. Фӕлӕ абон та нӕ сезоны кӕронбӕттӕн сфӕнд кодтам Штраусы фӕстаг цыппар зарӕгӕй фӕуын. Ныффыста сӕ йӕ царды кӕронбӕттӕны. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыдонӕй йӕ бонтӕн хатдзӕгтӕ скодта. Ӕмбуархӕстӕй ерысты ацы сахат цӕуынц Цӕгат Ирыстоны. Уӕрӕсейы регионтӕй спортсментӕ сӕ тыхтӕ фӕлварынц спорты галуан Манежы. Йӕ архайджытӕ сты 13 азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, уыцы фӕсивӕд. Бон раздӕр кӕрӕдзийы федтой сӕ уӕзбарыны рӕстӕг. Абон та сӕ кӕрӕдзийы ныхмӕ рахизын бахъуыд рингыл. Чысыл раздӕр нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ ӕрбаздӕхт ерыстӕй. Равдисыны аккаг ӕрмӕг дӕр ацӕттӕ кодта ӕмӕ уын ӕй ӕвдисӕм. Спорты галуан Манеж абон ӕрбамбырд сты спортуарзджытӕ куыд нӕ республикӕйы, афтӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон турниры ӕмбуархӕстӕй сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ сӕмбӕлдысты куыд нӕхи республикӕйы минӕвӕрттӕ, афтӕ сыхаг регионтӕй дӕр. Алчидӕр дзы йӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кодта, алкӕй бӕллиц дӕр дзы у уӕлахиздзау суӕвын. Се хсӕн сты, куыд рагӕй чи архайы ацы спорты хуызӕй, афтӕ фыццаг хатт йӕ арӕхстдзинад чи равдыста, уыдон дӕр. Ацы спорты хуызы фараст азы дӕн. Мӕхи рагӕй цӕттӕ кӕнын райдыдтон. Зыдтон ӕй, ахӕм турнирты ӕппынӕдзух тыхджын спортсментӕ кӕй вӕййы, уый. Фыццаг хатт нӕ архайын ерысты. Абон дӕр мӕ ныхмӕлӕууӕг тыхджын у, фӕлӕ мӕ зӕрдӕ дарын, кӕй фӕуӕлахиз уыдзынӕн, ууыл. Куыд уынын, афтӕмӕй спортсментӕ се ппӕт дӕр хорз цӕттӕ сты. Спортсментӕ сӕ тыхтӕ фӕлварынц фӕндзай иуӕй 84 килограммы онг. Ӕдӕппӕтӕй турниры сӕ тыхтӕ бавзардзысты дыууын дыууӕ хатты. Ерыстӕ райдыдтой ӕрдӕгпрофессионалон тохтӕй. Дыууӕ раундмӕ фӕйнӕ ӕртӕ минуты дӕргъы сбӕрӕг ис, тыхджындӕр чи разынд, уый. Дыккаг хайы спортсментӕ фембӕлдысты уӕлахиздзау рон рамбулыныл. Турниры архайджытӕн аргъ кодтой бӕрнон тӕрхонгӕнджытӕ. Ныр уал цалдӕр тохы федтон, 13 азӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн. Чидӕртӕ дзы сӕхи хорз равдыстой, кӕмӕндӕрты дзы цыдӕртӕ ӕххӕстӕй нӕ бантыст. Фӕлӕ сын турниры архайд пайда кӕй у, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнын. Ахӕм ерысты руаджы ӕрыгон спортсментӕн сӕ фӕлтӕрддзинад фылдӕр кӕны, стӕй чемпионтӕ дӕр сӕ фӕндаг ахӕм рӕтты райдайынц. Мӕ бон зӕгъын у, ӕппӕт архайджытӕ дӕр хорз цӕттӕ кӕй сты. Турнир арӕзт у GFL зӕгъгӕ лигӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ММА-йы федерацийы хъӕппӕрисӕй. Ерыстӕ цӕуынц дыууын фыццӕгӕм хатт. Цӕгат Ирыстоны сӕ сарӕзтой фыццаг хатт. Нӕ ерысты хъуамӕ фӕсарӕйнаг спортсментӕ дӕр архайдтаиккой, фӕлӕ сын цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ нӕ бантыст. Иннӕ хатт нӕм ӕнӕмӕнг сӕмбӕлдзысты. Абон турниры уӕлахиздзауты бӕрӕггӕнӕнтӕ бахӕсдзыстӕм официалон портал Сӕрдӕгмӕ, цӕмӕй сӕ ӕнӕхъӕн дунейы бон дӕр фенын уа. Уымӕн ӕмӕ алы спортсменӕн дӕр ахсджиаг у ӕппӕтдунеон номхыгъдмӕ бахауын. 18 азӕй кӕстӕр архайджытӕн балӕвар кӕндзыстӕм кубоктӕ ӕмӕ майдантӕ. Уӕлахиздзауы роныл чи тох кӕндзӕн, уыдон та суыдзысты чемпионтӕ. Нӕ республикӕйы спортсментӕ дӕр сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой ацы егъау спортивон турнирмӕ. Цӕгат Ирыстоны ММА-йы федерацийы президент Тыбылты Ибрагим куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм ерыстӕ спортсменты фидӕнмӕ хӕссынц стыр ӕвӕрӕн. Абон Ирыстоны ном ӕвдисынц 11 спортсмены. Чидӕртӕ джохизен фӕччӕххӕ, чидӕртӕ та уже сты номзыд. Кӕстӕртӕ ӕвдисынц сӕ ныфс, ӕвдисынц сӕ хъарудзинад ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ мах арӕхдӕр куы кӕниккам Ирыстоны мидӕг, уӕд нын уаид хуыздӕр ӕппӕт кӕстӕртӕн дӕр. Турнир фӕнд кӕнынц арӕхдӕр аразын. Афтӕмӕй спортсментӕн фадат уыдзӕн сӕ арӕхстдзинад уӕлдӕр кӕнынӕн. Хуасауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ хабӕрттӕ кӕмӕй фӕуыдзыстӕм, уыцы хъусынгӕнинаг. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбоны сӕмбӕлдысты кӕсагахсджытӕ дӕр. Незамантӕй нырмӕ доны цӕрӕгойтыл цуан кӕнын уыдис адӕймаджы хуыздӕр хиирхӕфсӕнтӕй иу. Цыма уа, сатӕг кӕм у, уынӕр кӕм нӕ хъусы, хъуысы, ахӕм ран ӕнгуыримӕ абадынӕй ӕхсызгондӕр. Кӕсагахсыныл чи фӕцалх вӕййы, уыдонӕн уыцы хорзӕхыл фӕстӕдӕр сӕ къух сисын сӕ бон нал вӕййы. Сӕхицӕн сӕрмагонд бӕрӕгбон дӕр уымӕн снысан кодтой. Фӕбӕрӕг ӕй кӕнынц сусӕны мӕйы дыккаг хуыцаубоны. Уӕвгӕ, ӕнгуыртимӕ чи баизӕр кӕны йӕхиуыл, канд уыдоны бӕрӕгбон нӕу. Зӕрдиагӕй йыл сӕмбӕлынц кӕсагахсын йӕ куыст кӕмӕн у, уыдон. Афтӕ Уӕрӕсейы дӕр. Официалон ӕгъдауӕй нӕ йӕ нӕ бӕстӕйы бӕрӕгбоныл фыццаг хатт сӕмбӕлдысты 1980 азы. Ацы дӕсныйадыл иузӕрдион чи у, уыдонӕн ссис иудзинад ӕмӕ кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кӕныны нысан. Ӕнгуыр йӕ къухмӕ чи никуы райста, уыдонӕн дӕр ма ӕхцондзинад хӕссы. Кӕсагӕй саходын алчидӕр уарзы. Уымӕ гӕсгӕ та уӕ бон у, кӕмӕн уӕ фӕнды, уымӕн ацы бӕрӕгбоны арфӕтӕ дӕр ракӕнын. Ӕрдз йӕ уд йӕ дзӕцц кӕмӕн у, зӕрдиагӕй йӕ чи уарзы, уыдон сӕ нӕ нӕ зӕгъдзысты. Кӕмӕн куыд йӕ фадат амоны, афтӕ та хъуамӕ архайа бӕрӕгбоны мадзӕлтты. Уд дзы сыгъдӕг цы кӕны, ӕндӕр знаггад никуыма никӕмӕн ӕрхастой. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Дзӕбӕх мӕ нӕ низ уд ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.